Nyob zoo tag nrho ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws huv tib si os. Hnub no peb rov qab los mloog ib zaj me neej neeg es ntsuag no tu siab na. Muaj ib tug niam laus muab nws lub me neej txom nyem kev tu siab tuaj rau kuv pab piav no na, es peb lam sib cog mloog ua kev lom zem thiab mloog laug lub caij lub nyoog xwb os. Tus me niam laus no nws hais nws zaj me neej neeg nws hais tias, thaum nyob rau xyoo 1992, ces yav tag los yav dhau ntawd ces kuv yeej yog peb puav leej kuv txiv tseem nyob. Peb muaj niam muaj txiv es kuv txiv coj peb puag teb chaws Nplog ces peb khiav los rau Thaib teb ces peb txawm los nyob rau hauv Xoom ces kuv txiv peb los nyob txog xyoo 1992, tej zaum xyoo ntawd kuv twb muaj li 14 xyoos lawm. Ces peb cov me nus muag ces peb muaj li tsib leeg ces peb muaj peb tug ntxhais ob tug tub. Ces peb nyob rau, peb txawm tsis tuaj teb chaws no thiab txawm pheej khiav ib qho rau ib qho, ib lub xoom rau ib lub xoom ces los nyob rau xyoo 1992 ces kuv txiv txawm mob mob, ces kuv txiv txawm cia li tau los xiam rau xyoo 1992 ntawd lawm na. Ces lub niag neej uas tsis muaj niam muaj txiv es thaum yus txiv tuag lawm es yus ua ntsoj ua ntsuag nyob hauv ntiaj teb no mas tu siab tiag tiag li os lawv. Yog leej twg tsis tau ua ces tsis tau taug txoj niag kev ntawd ces tsis tu siab, nim ua neej laus li no lawm los txoj me kev tu siab tseem nyob rawv hauv lub me siab lub me ntsws twb tsis ploj ib pliag. Ces kuv niam ces yog ib leej me niam uas ncauj lus yeej tsawg thiab tsis muaj peev xwm thiab laj lim tswv yim los kuj tsis muaj. Thaum kuv txiv nyob ces kev neej kev yaig los kuv txiv txawj, kev pab kwv tij neej tsa los kuv txiv yog tus ua. Nyiaj txiag los kuv txiv los nyob niag txiv neej ces los nyob hauv xoom ces kuj tsis paub nrhiav, tab sis thaum nyob rau yav ntuj qub qab ces kuj yog nws nrhiav noj nrhiav haus nrhiav ub nrhiav no xwb. Ces peb kuv txiv los xiam rau xyoo 1992 ntawd lawm ces tshuav peb tsib me nus muag ntsuag thiab tshuav kuv pog uas yug kuv txiv ntawd thiab tshuav kuv niam nkawd ob tug niam poj niam lawm xwb. Ces thaum no lawv ua cas Hmoob nyob hauv ntiaj teb no, ua cas peb Hmoob es cas peb nyiam nyiam hais tias peb ntxub ntxub tej niag poj ntsuam yawg ntsuam, los yog tej me nyuam ntsuag es tej neeg ntsuag es txom nyem los yog tej tib neeg txom nyem ua cas peb Hmoob es peb tsis txawj sib hlub li. Thaum ntawd ces sawv daws cia li twb los nyob hauv xoom es nyob txom txom nyem ib yam xwb los luag tej cia li pib ntxub yus pib tsis nyiam yus tej niam tub ntsuag. Yus tsis tau thov leej twg noj leej twg haus, yus yeej tsis tau muab leej twg ib qho dab tsi los luag yeej cia li xwv tim tsis nyiam yus. Ces peb kuv txiv xiam tau ib lub xyoo xwb ces kuv niam txawm cia li mus yuav dua ib tug txiv tshiab lawm. Ces thaum kuv niam mus yuav dua ib tug txiv tshiab ces kuv ob tug me nus ces yog ob tug tub, ho kuv ces kuv yog tus ntxhais hlob na, kuv yog tus ntxhais hlob ces kuv twb loj li 14 xyoos thiab yeej muab hais cuag li yus ho khav yus thiab os, kuv yeej yog yus tsuas yog tsis muaj txiv lawm es yus yog me ntxhais ntsuag yus txom txom nyem xwb os, yeej yog ib tug me zoo nkauj xis neeg thiab. Ces kuv pog ces nws yeej tsis kam tuaj rau teb chaws Amelikas ces nws yeej yuav rov qab mus Nplog teb xwb no ces nws txawm cia nyob twj ywm li ntawd yeej tsis xam phaj mus qhov twg ces kuv niam txawm cia li khiav mus yuav dua ib tug txiv tshiab lawm ces txawm muab peb cov me nus muag sib faib ces muab hais tias kuv yog tus loj ces lawv ua cas ua neej nyob cas txawm yog leej twg los luag yeej xav yuav yus qhov, yuav noj yus lub zog, yuav noj yus tej nqi los yog yuav tau nyiaj tau txiaj xwb. Ces txawm hais tias kuv ob tug niam hluas ces nkawd tseem yau ces nkawd tseem yuav qig zaub qig mov ces lawv txawm tsis yuav ob tug me yau ces txawm muab, thaum ntawd mas peb yeej tsis muaj cov kwv tij txheeb txheeb thiab, peb tsuas yog los caum peb cov kwv tij es yog thooj dab koom qhua xwb. Ces muab hais los hais tias yus txiv tuag lawm ces tej kwv tej tij yeej saib tsis taus yus niam li na, luag yeej saib tsis taus, yog ib tug poj dab poj ntsuag lawm ces luag xav ua plaub ua ntug ua dab tsi rau los luag yeej ua. Luag xav lim hiam li cas rau los luag yeej ua, ces kuv niam thiaj tau tu siab thiaj ib siab mus yuav dua txiv tshiab lawm ces txawm muab kuv ob tug niam hluas pub rau kuv niam os, ces hais tias kuv li ces kuv twb loj lawm, twb yuav tau, twb yuav yuav txiv ces muag ces twb yuav tau nyiaj no mas, muab hais tas tas hais tias twb yuav tau nyiaj sai sai. Ces txawm muab kuv thiab kuv ob tug me nus rau kuv pog, ces kuv niam txawm mus yuav txiv dua rau ib lub a qha tshiab, yeej mus ib nyuag qho hov deb thiab. Ces peb cov me nus muag, ces tshuav peb zaum no tshuav peb peb me nus muag thiab kuv pog lawm xwb, ces lawv txawm muab peb cov los nrog ib co kwv tij nyob, peb txawm tsis nyob peb lub a qha es kuv txiv tuag ntawd lawm. Lawv mas siab phem tiag tiag, peb Hmoob cas cov siab zoo kuj zoo tsis txawj tag, cov siab phem es phem tsis txawj tag. Kuv niam mus yuav txiv lawm ces lawv txawm pib hais rau peb, pib txwv peb kom peb pab, peb ntxub kuv niam, tsis pub peb mus xyuas kuv niam. Kuv tus me nus yau tseem nyuam qhuav muaj li 5 xyoos xwb, ces nws tseem nco nco niam nco txiv lub me neej, yus tseem muaj niam muaj txiv ib pliag ntshis yus niam yus txiv tuag, yus niam cia li mus yuav txiv tshiab, es yus cia li mus ua dev thawj thiab nrog kwv nrog tij nyob, es luag tsis nyiam yus kiag mas tu siab tiag tiag li lawm. Twb ua neej laus li no lawm los tseem tu siab qees, es txoj me kev tu siab es tseem nyob rawv hauv nruab siab twb tsis ploj ib pliag. Ces kuv pog txawm cia peb cia li nrog nrog kwv tij nyob, ces tau ib nyuag ntu, ces kuv pheej coj kuv tus me nus, kuv pheej ev kuv tus me nus, ces peb pheej nyiag kev mus xyuas kuv niam, ces phem tiag tiag. Peb cov kwv tij ntawd lawv yeej tsis pub peb mus xyuas kuv niam, lawv hais tias kuv twb loj loj lawm, yog kuv mus xyuas ntau ces tsam kuv niam nyiag muab kuv muag es kuv tau kuv cov nyiaj nqi tshoob no lawm. Ces lawv tsis pub mus li, ces lawv txawm hais tias yog kuv pheej mus xyuas kuv niam li ntawd no ces twb tsis tau muaj txiv yuav, ces lawv txawm muab kuv thab yuav ib niag thaub laus, ces lawv txawm hais tias kom niag thaub laus ntawd yuav kuv, ces lawv muab muag rau niag thaub laus ntawd no. Thaum ntawd yus yeej loj me nyuam ntxhais lawm, muab hais tias yuav ua poj niam los yeej zoo yuav tsawm tsawv lawm thiab no mas, yeej zoo ua poj niam lawm thiab. Hnub nyoog yeej 14 los 15 xyoos lawm thiab. Ces niag thaub laus ntawd txawm hais tias, Ub, kuv yeej muaj ob tug peb tug poj niam lawm thiab, tab sis mas tej tug me nyuam ntxhais no me dhau heev lawm ces tej zaum kuv tsis yuav, yuav los lawv nkim lawv lub neej tab kaum lawv lub neej xwb. Ces niag thaub laus ntawd txawm tsis kam yuav thiab lauj. Ces lawv txawm hais tias, Yog li ntawd ces cov tus thab kuv no no mas yog peb cov niag kwv tij ntag os. Ces lawv txawm thab, tab sis yeej tsis yog cov txheeb txheeb, tej thooj dab koom qhua xwb. Yeej txheeb thiab thiaj li caum tau yeej ib tug dab qhuas thiab, tab sis tsis yog cov es yus niam txiv ib plab yug lawm. Ces kuv txiv los tuag rau Xeev Qhas ces kuv txiv yeej los tau kuv txiv ib leeg xwb, ces kwv tej tij cov tuaj teb chaws no los kuj ho tuaj lawm, cov tsis los los kuj ho tsis los thiab. Ces los nyob rau Thaib teb ces lub sij hawm ntawd ces yog kuv txiv ib leeg xwb ces kuv txiv cia li los tag sim neej li ntawd ces thiaj muab peb cov me nyuam tso ua sab ua sua ces lawv txawm hais rau kuv niam hais tias yog kuv pheej coj kuv tus me nus mus xyuas kuv niam li ntawd no ces saib yog kuv niam thiab yuav niag txiv tshiab ntawd yuav kuv no ces lawv muab kuv muag rau kuv niam, muag li ua nqi tshoob lawm tsis yog saws no ces kuv ob tug niam hluas lawv twb pub lawm ces kuv li ces lawv yuav muab muag li qua mus ua tshoob xwb es saib kuv niam puas yuav no ces thaum ntawd los kuv niam kuj muab hais los ces kuj yog hlub yus thiab. Ib qho li ntawd, ob qho los tej zaum yeej hais ncaj tias yog yus niam yus txiv yug yus, tab sis txawm yog yus niam yug yus thiab tab sis txhua txhua tus ces luag yeej xav tau nyiaj ntawm yus los thiab xwb ces kuv niam txawm thiaj li cia li them kiag lawv nyob peb nyob hauv Xeev Mas yog 6260 nqi tshoob ne yom. Yeej tsis muaj leej twg tshaj qhov nqi ntawd ces lawv txawm hais tias muab 1200 coj los ntaus ncauj tsig rov qab rau kuv, ho muab 2000 ntawd los ua kev noj haus ces 3000 ces yeej yog nqi taub hau lawm ces kom kuv niam them kom tas 3000 ntawd tseg 3000 tod coj los mus ua 1000 ua ncauj, 1200 ua ncauj tsig, ho 2000 ces los mus noj los mus haus no mas. Ces kuv niam thiaj li txiav txim siab muab tau 3000 them rau kuv pog lawv thiab them rau cov kwv tij ntawd ces kuv ho los nrog kuv niam thiab txiv tshiab lawv nyob. Sim neej no lub niag neej es yus los ua ntsuag es yus niam coj yus los yuav txiv tshiab mas tu siab tiag tiag thiab txom nyem tiag tiag. Peb niag txiv tshiab ntawd kuv niam los yuav txiv los ua niam peb thiab xwb. Muaj ob niag niam loj lawv mas me nyuam coob coob, niam loj muaj rau leej ho niam nrab muaj xya leej. Ces coj peb peb me viv ncaus los ntxiv thiab ces xyov 10 pes tsawg leej twb suav tsis txheeb lawm. Tab sis kuv no ces kuv yeej yog tus me loj dua sawv daws, kuv yeej tiav me nyuam hluas nkauj lawm tab sis yus yeej zoo cov xub ntxiag xis xis neeg thiab. Mas peb niag niam nrab mas phem tiag tiag lauj, ces peb mas dhau plaws peb cov me viv ncaus thiab kuv niam peb zaum qhov twg ua paj ntaub mas dhau plaws mas qaub ncaug nrov phiv xwb. Dhau plaws yus tej niam tub thaum twg ces nto qaub ncaug nrov phiv xwb, mas peb muaj ib tug phauj es yog kuj tsis yog kuv txiv yug kuv tab sis yog niag txiv tshiab ntawd cov niag phauj cov niag muam. Mas tias, Au dab laug, koj es koj muaj muaj hmoo es koj tsis tau tu los koj lawv tej pab niag ntxhais zoo zoo nkauj kawg no mas nws yeej nto nrov phiv kiag tam sim ntawd tias, Phib, niag neeg npam xwb, nws yog muaj hmoo niag neeg npam es thiaj mus sau tej pab niag niam tub. Ces cem cem ntxub ntxub peb kawg ces kuv nco hais tias kuv los nrog kuv niam nyob thiab txiv tshiab nkawd nyob ntshe tau li kab hais tias li ib xyoos los twb tsis tau muaj ib xyoos ntawd tej zaum xya yim hli xwb ces kuv txawm tham pom kuv tus txiv ces kuv tus txiv wb txawm cia li sib yuav. Ces lub sij hawm thaum wb sib yuav lawm ces kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd ces mam li tsub tej nuj tej nqi ntawd los mus rau wb them thiab mam li ho them nqi tshoob nqi taub hau tas haj ib qho. Ces muab hais los no ces kuj yog yus sib sib ntshaw thiab ces kuv tus txiv thiaj li los them tag tej nqi uas kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd them rau Hmoob Thoj ntawd thiab mam ho los them rau phav 260 nqi tshoob tas haj. Ces kuv thiaj li los mus yuav txiv lawm ces lub niag neej kuv los ua me nyuam tshiab nrog txiv tshiab nyob ces kuj nyob tsis ntev luaj twg ces kuv loj lawm ces kuv kuj mus yuav txiv lawm. Ces kuv ho rov qab muab thim tig tham tig rov qab mus rau li kuv ob tug me nus. Ces lub sij hawm peb los nrog txiv tshiab nyob es muab hais mab tu hlua pluam li ntawd lawm ces kuv pog cia li coj kuv ob tug me nus es xam phaj khiav rov qab mus rau Nplog teb lawm mas kuv ob tug me nus rov qab mus, thaum rov qab mus lawm mas peb nco nco kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum rov mus ces kuv twb yuav txiv lawm. Rov qab mus kuv tus me nus yau ces nyuam qhuav muaj 6 lub xyoo, tus me hlob ces muaj 9 xyoo xwb ces pog muab rov qab coj pais ces mus txog ces txog tim teb chaws Nplog ces muaj ib tug mus nrog ib tug kwv tij nyob, ib tug mus nrog kwv tus tij laug tus tub nyob ces rov qab mus nyob ua ntsuag ua ntsuag txom txom nyem kawg nkaus. Luag tsis hlub li es kuv tus me nus hlob, kuv tus me nus yau ces muab mus nrog tau yim es siab zoo zog nyob thiab nws ho yau es zoo nkaus li nws ho tsis tshua raug tsim txom pes tsawg. Kuv tus me nus hlob es rov qab mus nyob es raug tej kwv tej tij muab tsim tsim cuag cas es muaj ib hnub es hais tias kuv tus me nus es mus zov nyuj es niag me nyuam yaus thiab es tsis paub es ua nyuj mus noj dim mus noj lawv li nplej, noj lawv li pob kws sub no, noj tas lawv ib qho pob kws ces tus nus uas kuv tus me nus hlob mus nrog nyob ntawd mas yog kuv txiv cov tij laug tus tub thiab xwb os. Mus nyuam ntsuag ces mus txog tid ces lawv muab faib leej twg xav yuav mus ua qhev ces mus nrog leej twg nyob xwb ces nws niam lawv tuaj hais tias mus zov nyuj es ua nyuj dim mus noj lawv ib qho pob kws lawm no xwb no ces tus nus hlob ntawd cia li rho hlo ib rab phom los luaj tag nrho ib npas mos txwv rau ntawm kuv caum kuv tus me nus yau, uas kuv tus me nus. Kuv tus me nus mas niam khiav ua tsw kub hnyiab ntxiag rau puag tim ntug zos, niam mus nyob tau ib lub hlis puag tim hav zoov es tsis tau ib lub mov noj poob plab es mus khaws mus tom luag tej teb es mus xawb luag tej qos, luag tej khawb es luag seem es luag tsis yuav tej nyuag nco qos laus laus luag tsis noj ntawd lawm no ces mam mus khawb tej niag ntawd es coj los kaws kaws noj nyoos es tuav lub plab tshaib es kom tsis txhob tuag tshaib xwb. Ces mus sib nyob sib nyob tom qab no tiav hluas ces lawv cem cem lawv tsis xav yuav. Ces kuv tus me nus hlob thiaj ua ib siab txiav txim siab mus ua thab ham thiaj tseg niag yau nyob es nrog lawv nyob. Nws mus ua thab ham ces ho muaj txoj hmoo kuv yuav kuv tus txiv tag ces wb ho tuaj rau rooj teb no es kuv tuaj txog kuv mam sib nug sib nug tau xov, ces kuv mam ho nug ces tos tau kuv tus me, Nug nug tau kuv ob tug me nus xov, kuv mam xa tau nyiaj mus rau, ces kuv tus me nus mam ho tawm thab ham los. Rov qab los ces mam li kuv mam nug tau xov, kuv mam yuav poj yuav sev yuav nyab rau tus me nus hlob na. Ces kuv mam li, ces kuv niam ces ho muab tham thov qab taug rau kuv niam lawv, kuv niam lawv ces lawv nrog txiv tshiab lawv nyob nyob ces lawv tsis kam tuaj teb chaws no ces cia li muab kuv ob tug me niam hluas thiab coj rov qab mus rau Nplog teb lawm thiab. Ces rov qab mus nyob lub niag neej txom txom nyem cuag cas, tab sis tom qab no kuj ho muaj hmoo es kuv tus me niam hluas yau kuv kiag ces nws kuj mus tau ib tug txiv zoo es kuj muaj laj muaj kam muaj hauj lwm ua, lawv nyob teb chaws Nplog xwb los lawv kuj muaj laj muaj kam ua, lawv kuj mus ua lub neej, nws kuj mus ua lub neej xws luag ho. Kuv ib tug me niam hluas yau ces kuj ho tuaj yuav txiv rau teb chaws no lawm ces muab xam tias wb tuaj tau wb ob me viv ncaus tuaj nyob rooj teb no lawm os. Ces wb mam li nug tau kuv tus me nus xov es mam li yuav poj niam rau nws es nim no es mam sib cawm sib cawm es tej me nus muag mam li tsheej neeg es mam ua tau niam tau txiv es muab xav txog lub niag neej ntsuag es tu siab ces tu tu siab kawg li nawb. Muab piav thaum twg ces kua muag los xwb es lam muab piav ua dab neeg rau saum no huab saum cua no. Nim no peb cov me nus muag ces lawv, kuv ib tug me niam hluas thiab kuv ob tug me nus ces kuj poob rau Nplog teb, ho kuj tuaj tau kuv tus me niam hluas wb ob leeg tuaj nyob rau rooj teb no lawm. Wb tej yam lawv txom nyem los wb kuj pab tau lawv ces muab hais los tias kuj sib cawm sib cawm es sawv daws kuj tsis tuag es sawv daws kuj muaj txoj sia nyob es sawv daws kuj sib ntxeem sib ntxeem es nyias ua tau nyias niam nyias txiv lawm os. Tab sis lub niag neej tu siab txoj niag kev mus ua dev thawj thiab nrog luag nyob es luag raug luag ntxub luag nto, raug luag cem. Txij hnub yus tsis muaj niam muaj txiv lawm es yus mus ris luag lub suab cem, mus ris luag lub suab nto ces piav tsis txawj tag. Yog yuav muab piav kom ntxaws ntxaws ces ntshe yuav piav tsis txawj tag, lam muab piav kaug ub kaug no pub rau sawv daws mloog es ua ib zaj me dab neeg rau saum huab saum cua no xwb es lam muab piav piav li no, piav tom ntej rau tom qab los nej lam mloog hais tias lub niag neej tu siab es muab piav ua dog dig xwb na. Ces tus me niam laus no zaj me neej neeg tu siab ces kuv muab piav los xaus tso tseg txij no thiab xwb es lwm hnub peb mam ho rov qab sib ntsib dua lwm zaj mog es nyob zoo nej sawv daws huv tib si os.